apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye jalan-jalan ke Taman Cijantung teman-teman. Ketemu sama ondel-ondel sih. Tapi ondel-ondelnya kok malah ngabur. Ngapa itu ya? Nah, penasaran pan teman-teman? Yuk ah, kita lihat langsung aja nah videonya. Teman-teman, hari Aye lagi ada di CFD Cijantung teman-teman. Nyari ondel-ondel sembari olahraga. Waduh, rame bener di taman nih teman-teman. Ada ondel-ondel kagak ya kira-kira di mari? Nyok ah, ikutin Aye terus teman-teman. Es krim, es krim. Es krim, es krim. Siapa yang mau beli es krim? Teman-teman, no ondel-ondel lah. Es krim. Ah, ada tukang es krim. Bang, mau es krim, bang. Ondel-ondel, sini dulu. Bang ondel-ondel, sini dulu. Duh, ini dia pengen ngapain teman-teman? Kok diem di mari ya? Loh, ayo pengen samperin dia malah ngabur. Ondel-ondel, abang ondel-ondel sini dong. Waduh, bagaimana sih? Sini dulu. Aduh, teman-teman, bagaimana nih ya? Kita pengen videoin tapi dia malah ngecil. Waduh, bang, sini dulu. Ayo pengen ngevideoin bentaran aja. Joget dulu bentaran, nanti ayo sawer, bang. Woi, dia nyariin apaan sih teman-teman? Kok kebalik-balik puun begitu? Ya ampun, bang, sini bang. Loh, dia nyamperin. Bang, woi. Aduh, bagaimana ribet banget ini. Parkir dulu deh. Dia malah ke sono. Bang, sini dulu, bang. Waduh, teman-teman, ntar dulu deh. Ayo kejar dulu ya, teman-teman. Tunggu di mari, teman-teman. Tuh, mana ya tadi ya? Aduh, nih ondel-ondel pengen divideoin, kok malah ngajir ya? Kabur kemana itu ondel-ondel? Nah, no dia no kelihatan bener no, rambutnya pisan. Bukan yang ini, bukan. Yang satu lagi tadi yang warna merah. Aduh, kemana ini ondel-ondel? Ntar kita videoin yang no, yang merah dulu nih. Aduh, kemana ini? Kenapa sih? Pan pengen divideoin. Aye sawer, kok dia malah ngacir ya? Kabur kemana ya teman-teman kira-kira? Waduh, malah ramai bener, kagak kelihatan tuh ondel-ondel jadinya. Mana pada pakai baju merah? Yang tadi juga ondel-ondelnya baju merah. Nah, oh no dia no teman-teman. Waduh, ketemu. Kita udak teman-teman ya. Kita suruh joget, pokoknya kagak pakai kagak. Bang, sini bang. Sini bentaran ngape bang? Ngapa bang manggilin aing, ngudak-ngudak aing ngapa? Aing kagak punya salah pan ya. Lah kagak bang, orang aing cuma pengen minta joget doang abangnya. Lah minta joget bilang dari tadi. Ah kayak gini kan? Ah tapi aing bentaran aja ya, aing aus bener nih. Iya, nggak apa-apa. Emang tadi ngapa sih? Kok ayu panggilin malah ngabur bae, bang? Kagak, itu ayu ngudak tukang es krim. Hehehe. Nih, ayu tadi tuh beli es krim. Es krimnya enak bener dah kayaknya ya. Malah panas-panas begini habis olahraga pan emang enaknya makan es krim emang. Hehehe. Maaf ya bang ya, bukannya nyuekin tadi. Tapi BTW udahan dulu ya. Ayo mau makan nih es krim ya. Dadah bang. Iya dah bang, iya. Aduh, ini sebenarnya ngapain sih kita kesini ah? Udah bener-bener gue tidur di rumah. Lu sih pakai pacar ngajak-ngajak kemari segala. Abang mah diajak jalan-jalan ge protes mulu sih bang. Lagian pan hari Minggu tuh enaknya kita pagi-pagi jalan keluar bang, olahraga. Ini mendokem bae di rumah. Noh, abang lihat dah noh, si Mpo yang ono noh. Oh, pagi-pagi rajin bener noh bang, jalan-jalan. Lah gimana kagak rajin? Dia mah penjualan. No lihat dorong-dorong gerobak. Po, jualan apa po? Abang empok. Ayo jualan permen lollipop po. Bang, mau beli kagak? Ada yang bulat. Rasanya enak loh po. Bang, manis ini. Ada yang gratis kagak po? Hehehe. Loh ada po. Nih bekas saya. Mau kagak? Ih, jorok, Pak. Lagian hari gini nyarinya gratis. Beli, Pak. Kagak jelas. Mendingan aja muter lagi cari pelanggan yang lain. Nyos, kita kesana lagi. Siapa tahu ada yang beli. Daripada sama si Mpo ini kagak jelas. Malu-maluin aja lu ah. Beli ngapa? Masa pakai minta? Bang, ada tukang es krim tuh bang. Iya udah biarin. Namanya juga jualan. Beli apa bang? Kagak usah, nanti batuk. Bang, beli es dong bang. Ah, boleh neng. Mau es krim apa? Strawberry, coklat, apa mangga? Ya bang, ono pohon aja beli bang. Yang strawberry deh bang. Bang, gulanya dikit aja ya. Jangan terlalu manis. Soalnya ayah pun udah manis. Empo, ini tuh es krim, bukan es dawet yang gulanya bisa nakar sendiri. Ah, bagaimana sih? Ya, terus bagaimana dong bang? Ayah mau es krim, tapi nggak mau yang kemanisan bang. Kebanyakan manis bahaya bang. Ayah bisa gendut, bisa sakit gigi. Aduh bang, kagak mau. No, dengerin tuh. Emang lu mau tuh gara-gara makan es krim doang bisa jadi gendut, terus gigi lu pada sakit tuh. Udah kagak usah dah. Gimana dong bang? Ada yang kagak pakai gula bang. Tenang po, tenang. Aye ada es yang kagak ada gulanya, sugar free dah pokoknya mah. Ada bang, ada es krim yang sugar free bang. Mana lo? Kata abangnya ada yang kagak ada gulanya. Nah, harganya murah meriah lagi po, gopean. Bang, harganya murah lagi bang, cuma gope bang, aye mau bang. Es apaan ya kira-kira gopean? Gopean bang. Yaudah, ayo beli 5. Nih po. Itu mah es batu dari air putih ya, pantesan murah. Ah, kocak abangnya. Murah sih murah bang, gopean. Tapi ini mah bukan es krim bang, ini mah es batu. Nah, empo pan nyari yang sugar free po, kagak ada gula-gulanya. Lah coba empo jilat dah, sampai gimana rasanya po? Kagak ada gulanya pan? Lah iya bang, namanya es batu bang. Lah udah kagak apa-apa, sehat kok, enak, seger. Hehehe. Kasihan tuh si Mpo dikerjain sama abangnya. Pasar kaget mah banyak banget yang jualan ya bang ya? Iya, biarin apa. Jualan apa sih tuh bang? Tanyain Gi bang. Ah, kepo bener lu ah. Tanyain dulu sebentar bang. Iya. Po jualan apa po? Ah, ini cilok bang. Enak dah pakai sambal kacang. Mau nyobain kagak? Beli ya. Enggak po, mau nanya aja ayah mah. Nih, temen ayah tadi yang nyuruh nanyain. Enggak po, bohong. Nih si abang aja kalian mau beli. Enak aja kan lu tadi yang nyuruh gua manggilin. Jadi cuma ngerjain aye doang nih. Agak jadi beli. Hah? Aye seblok nih, pakai cilok aye pakai bumbu kacang nih. Beli kagak? Beli kagak? Iya po, maaf ya po. Tadi cuma pengen nanya doang kok jualan apa. Aye kagak punya duit po. Maaf ya. Iya po, maafin ye. Ini temen saya suka kepo emang orangnya. Maaf ya po. Iya. Lain kali kagak boleh kayak begitu ya. Capek tau aye muter-muter. Malah dikerjain. Kagak boleh diulangin lagi ya. Iya po, iya. Ya udah po, muter lagi sono. Dadah. This is the performance by Bukit 23 Remix. Udah. Jangan dipanggil lagi kalau ada tukang dagang. Kesian, ujung-ujungnya kita juga yang dimarahin, Pan. Ada-ada aja ah. Iya, maaf bang, maaf. Kagak dipanggilin lagi dah. Bang, entah siapa tuh? Ay kate apa? Kagak usah dipanggilin.